кегийнах галбаха, уьш цхьа нийса новкъа беха, цхьа муьлхха чӀагӀор хилла а цара, молла мелла а цара, арабевлла цхьана урс хӀоьттина а, хӀума лачкъийна а, Нохчийчуьра именно молодёжь галъяккха, на самом деле бакъо беш баккха белхаш бу, валлахӀи, бакъ ма ду иза. Нохчийчохь тӀемаш болчу хенахь дӀабахана, шайн дуккха а дуьненна баьхни долуш, шайн дуккха а агӀонаш болуш нах бу, Нохчийчохь долу хӀума дика хилча, хазахеташ ца лалуш, Россехь долу хӀума ца лалуш нах бу, цара уьш Турцехь бу, уьш Европехь бу, уьш разный пачхьалкхашкахь бу, цара шайн ерриг ислам дӀа а луш, шайн финансировать еш, хьал галдаш, кегийнах леба еш белхаш бу. Нохчийчохь хуьлуш долу хӀума, я вай юьртахь, я кхечанхьа хуьлуш долу хӀума хазахеташ дукха нах ца хуьлу, Россехь ца хуьлу, дуьнен тӀехь ца хуьлу. Вай цхьа маьрша дехаш хилча, дезаш и лалуш дукха нах ца хуьлу. Бакъдерг дийцича, иштта и молодёжь галъяккха гӀерташ болчеран тахана хӀорангахь интернет ю, телефон ю, хӀорангахь соцсеташ ю, церан ка а ю, церан аьтто а бу. Кегий болчарна молодёжь Нохчийчохь хилла долу хӀумаш, лелла долу хӀумаш тӀом болчу хенахь ца хаьа. Кхаьрна ца гина. Вообще нохчашна сиха дицло хилларг, лелларг, диканиг, вониг, дика гуш Ӏедал ду. ХӀорш кегий бу кхаьрна дагадаа декхар дац Нохчийчохь тӀом болчу хенахь хилла долу хӀума. Нохчийчохь хӀинца-м вай Ӏедал белхалочо новкъахь машен сацае аьлча деза дуй? ХӀетахь цхьана солдат ву. Целый автобус сацайо, со а хӀетахь дуьйш вара студент. Цхьа таг чу охьа а воккху, 50, 60, не знаю, 2 часа стагана допрос еш, ерриг автобус талат туьйралла. Цхьа таг иштта миноискатель эцна дӀавоьдучу хенахь, цунна тӀаьхьа хӀуттий колонна, шина-кхаа сахьтехь, балха воьдург, эша воьдург, тӀаьхьа а уьш. Посташкахь вай чуьра зударий, наной, йижарий, дегӀаре цхьана агӀор бохуш, зударий вукху агӀор бохуш, царна проверка а еш. ХӀокху тӀера хӀокху тӀе кхаччалц возрастера ша верг динамике хьалавола олий, гӀазкхаша дӀа а буьгий, хӀетахь цхьа а вайх заявление язо а ца ваьхьаш, цхьа а хӀума ала а ца ваьхьаш, хилла йолу хенаш дага ца йогӀу, кхарна а ца йогӀу, кегийчарна а ца йогӀу. Суна чу диканаш чуьра баккхийчарна дагайогӀур ю шуна и, хӀинца со хьакхавацахь а, кегийчарна аьлла бац. Халонаш хилла Нохчийчохь, халонаш лаьттина вайх бакъдерг дийцича, хӀокху возрастехь, ша дерш хилла вай кегий хилла, ша иштта Ӏедална дуьхьал хӀума дича, ша цхьа герой хеташ цхьа возраст ю кхеран шайна, молодёжный шайна, максимализм ю кегий болчарна, аьлча, хетахь. Вайх цхьа а постехь хӀума ала а ца ваьхьаш, вай сеца а деш, вайх цхьана салти чуьра хьалхадовла а ца даьхьаш, лелачу хенахь хӀокху чуьра баккхийчарна дагадогӀу. Со и доказать дан. Ас истори тӀом болчу хенахь хилла къаьсттина изучить йина, шайла видео, документальный. Сотни часов шайла архив собрать йина. Вай цхьа а хӀума ала а ца ваьхьачу хенахь, не то что вай юьртара, вай гергара. Махкара цхьа а хӀума ала а ца ваьхьачу хенахь, цхьана постехь стаг сацийна ма аьллехь, цхьа стаг дӀавигина ма аьллехь. Баккхийчаьрга хаттийша, цига дӀа а воьдуш, маш тӀе ара а деш, чӀагӀмар хьашташ, хьабаьхна а ца баьхна. ХӀинца вай боху цхьа доккхачу къамелан политикин. Аша а цхьаьнгге дӀакхочур долуш дац. Хилларг ду ас бохуш дерг, лелларг. Сайна и съёмкаш тӀехь кхечанхьа доказать дан луш дерг. Къамел хьа а ца яйтина, кхаьргара ас юха бах, просто бахьана даьлла вайна пайда бала. Кхаьргара хӀума а ца даьлла, нормально кӀентий бохуш, хӀинца баьхна, связехь а бохуш. Кхаьрга кхин баш дина хӀума дац. Нисса 20 шо хьалха Ахьмад-Хьаьжа Ӏедале веъча Нохчийчохь 270 маьждиг. 270 маьждиг. Тахана 1200 сов. 20 шара чохь 1000 маьждиг тӀекхетта меттиг яц тхо дуьнен тӀехь цхьана меттиг. И лаца лору, вай деза а ца деза, тӀаккха цара молодёжь галъяккха хьийзайо. Но дерг долуш ду, цкъа а вай Ӏедало нохчашна хӀума ца алийтина, цхьана меттехь нохчий. Даже и ваххабист хилча, и террорист хилча ца алийтина. Байина хьуьлу террористаш охьабаьхкинчу хенахь цига Ахьмад-Хьаьжа Рамзан тӀевахана съёмка интернетехь гур ду шуна. Салти ву, тӀехь цхьа хаза кхел тӀейоьхна, разгрузка. Он разгрузка мичара яьлча, убил собаку, и с него снял бах цо, нохчий террорист ву цо вуьйцург. Иза меттехь цуьнца лата а летташ Рамзан, хилла долу хӀума. Террорист хилча ца дайтина Ӏедало цхьана а дерриг нохчашна къамел. Тахана нохчий воцург а, нохчий воцург а тахана таджик хилча, узбек хилча, гӀазкхи хилча, ван хьан ма Москвахь, кхечанхьа, Ӏаьрбийн странашкахь нохчий санна кестта гӀерташ, нохчий хӀумаш йо гӀерташ, хӀунда аьлча вай дӀа ца гайтахь, нохчий цӀе ларйина, тахана нохчий корта айбина лела йиш йолуш. Тюрьмашкахь нохчашна хӀума аьлларг, мичча меттехь нохчашна хӀума аьлларг, мел воккха хьаькам хилча, генерал хилча, цхьа стаг луьттуш вац. Вайн просто хаа дезаш хӀумаш ду уьш. Шен синех а волуш, ша воккха хиллалц, шен дас-нанас кхиъна хилча, шен ден-ненан накъост а волуш, шен гергарчарна дагӀо а долуш, накъостал а долуш, къахьега хала ду. Аьтта ду, эцу чохь имам ваьлла, со цхьанна реза вац, со воцург ша верг жоьжахате гӀур ву, со ялсамане гӀур ву, со ийман долуш ваьлла. Аьтта ду. Аьтта дац хьуна дийнахь буса къа а хьоьгуш, дийнахь буса рицкъ доккхуш, тӀаьхьаваьлла лела. Эцунах дог ца догӀуш, хӀокху интернет чу бовлуш берш. Шайн любой вопрос, динах лаьцна вопрос дуй шайн, тахана хьо Нохчийчохь хӀара хӀума хӀунда ду те, хӀара хӀума нийса дац аьлла, динах лаьцна вопрос дуй, интернет чу ца язъеш, шайн мила ву ца хууш волу стаг. Шайн Ахьмаде хатта ца лаьа, аша вай хаийчхьана, вай шу дийшаш ву, цуьнан ваша хеташ волу Ӏелам вуй, муфти те, хьайга ала аьлла. Цхьана меттехь нахана ца долуш, стагас охьа а хаийна, шу къамел дайтур ду. Шу бакъ далахьа, шуна дала жоп хир дац аса стеган. Шу бакъ даций, тӀаккха шуна шайна хуур ду ответ. Любой дин агӀо доцуш, Ӏедало беш болу боху, со дийца шу ду, тахана, Ӏедалехь, белхан некъаш тахана лелош бу, кхана хӀун ца хаьа. Ӏедало лелош долу хӀуманах лаьцна, хӀара нийса дац, я хӀара хӀунда ду те аьлла, шайн хаттар хуьлий? Со тахана Ӏедал валахь валахь, со и болх беш валахь, дийнахь бу ца ду, но вешан хила везаш ву, суна нийса хеташ хила везаш ву. Со вешан, со нийса хеташ волу хӀуманах сан шуна дала жоп дацахь, тӀаккха сан мах бац. ХӀара Ӏедало хӀунда дина те, хӀара нийса дац хӀара аьлла хеташ дан хӀума дуй? Любой хӀума хьан хаттийша вай, вахарчий, чай молуш. И хӀунда дина, и дан хӀун бахьана хилла, и нийса ду дац а дуьйцур ду вай. Тахана вайн оха баккхийчарна хаьа, Нохчийчуьра Дагестане кхечанхьа рузба дан а лелаш, хенаш ма хилла Нохчийчохь рузба дан маьждиг доцуш хенаш хилла. Тахана муха ду хьажа, иштта деза регионашкахь вай луьйш, кхаьрдаш ца баха цара. Тахана Нохчийчохь муха ду хьажа, милла а стаг хьавеъча Нохчийчохь хӀун хьал ду хьажа. Нохчийчохь цхьа а проблема яц ца боху вай. Проблемаш любой меттехь ю. Нохчийчохь санна иштта решать деш меттехь яц боху. Вай ца боху 16 тысяч сотрудник бу Нохчийчохь МВД. Уьш шаберш эвлаяаш бу, дика нах бу ца боху вай. 160 тысяч Ӏедалера ахча оьцуш балхахь нах бу тахана. Уьш шаберш дика бу, эвлаяаш бу ца боху вай. Бу де, царна юкъахь хуьлу, галваьлла ца хуьлу, хӀунда аьлча любой семья хуьлу, вай семьяра хуьлу, хьенан семьяра хуьлу. Цунах дерриг Ӏедалан мах хадде ма дац. Тахана муха зама ю, ас бохура аьлла, шайн позици юй, ас бохура аьлла, переубедить дан ма де цхьамма. Шайн позици ма хьийза, тӀаккха ма хьийза. Шайн дагахь долу хӀума ас аьллера аьлла, я телевизор чохь, хӀара муха зама ю. Муьлхха а газета тӀехь хӀуъа яздинехь, интернет чохь хӀуъа гинехь, телевизор чохь хӀуъа гинехь, ша ойла ян езаш. Теша а ца теша. ТӀаккха хӀокхара хӀара гайти, хӀокхо хӀара бара, хӀокхо хӀара яздина аьлла, ша ойла ян езаш зама ю тахана. ХӀокхаьрга ас аьллера аьлла, цхьа хӀума переубедить ца де ца боху, вай цхьаьнга а ца боху. Шен юй ойла, соьга а, кхечуьнга а, кхечуьнга а ла а догӀий. Шен тӀекхача везачуьнга вай тӀекхачийна хаттарш дай, ша вуй ван деза просто боху.